Nawr te, faint o ystyriaeth ddylai gael ei roi i ddatblygiadau allai gael effaith ar yr iaith Gymraeg? Dyna sylfaenu ffrau am gynllun datblygu lleol cynghorau Gwynedd a Môn. Yn ôl y bargyfreithiwr Gwion Lewis, sy'n arbenigo mewn cynllunio, dyw'r iaith Gymraeg ddim yn cael ei pharchu. Mwy am hyn gan Sion Tecwyn. Mae'r ffrau'n ymwneud â sut y dylai cynghorau Gwynedd a Môn benderfynu ar geisiadau cynllunio allai gael effaith ar yr iaith Gymraeg. Mae canllawiau dan ystyriaeth yn awgrymu na ddylid cael asesiad o'r effaith ieithyddol ar gyfer y mwyafrif o geisiadau. Ond mae bargyfreithiwr sy'n arbenigo'n y maes yn dweud y gallai hynny wneud i'n anodd gwrthod datblygiadau oherwydd pryder am y Gymraeg. Mewn barn gyfreithiol i Gymdeithas yr Iaith, mae Gwion Lewis yn dweud fod y drafft presennol yn ddiffygiol yn gyfreithiol o safbwynt y Gymraeg. Ac mae'n ychwanegu, nid yw'n glir o gwbl i mi sut y byddai'r cynghorau yn rhoi sylw priodol i'r Gymraeg, hynny heb ddatganiad neu asesiad iaith. Pryderu ydw i nad ydy'r iaith Gymraeg yn cael ei pharchu. Mi wnaeth y cynulliad lwyddo yn ôl yn 2015 i newid y gyfraith ac i ddweud fod yr iaith Gymraeg o'r diwedd yn ystyriaeth gyffredinol wrth ymateb i geisiadau cynllunio yng Nghymru. A'r pryder sy'n gynnu ydy mae yna bolisïau ledled Cymru mae'r na'i ofn ac yn yr achos yma yng Ngwynedd a Môn nad sy'n adlewyrchu'n ddigonol y realiti cyfreithiol newydd hwnnw. Mae yna ymdrech i geisio cyfyngu ar y grym cyfreithiol newydd sy'n mae'r ystyriaeth deilwng i'r Gymraeg ac mae angen edrych eto ar y polisïau hynny. Mae rhai wedi dadlau nad oes pwrpas i asesiadau iaith am yr ymgeisydd sydd yn eu comisiynu. O ganlyniad, maen nhw bron yn ddieithriad yn gefnogol i ddatblygiad. Beth sy'n bwysig i ni yw bod yr asesiad iaith yn rhoi cyfle i gynghorwyr i graffu ar bob cais unigol a'r effaith gallai'r ceisiad yna cael ar y Gymraeg yn y gymuned. Felly mae'n holl bwysig bod yr asesiadau yma'n digwydd, bod yna cyfle gan gynghorwyr i graffu ac i wneud penderfyniad a fyddai'r datblygiad yn tanseilio'r Gymraeg yn y gymuned ac os hynny, dylen nhw allu gwrthod y datblygiad. Mae'r canllawiau yma'n rhan o gynllun datblygu lleol Gwynedd a Môn, sy'n rhagweld codi milodd o dai newydd yn ystod y blynyddoedd nesaf. Byr cynllun yn ddadleuol, gyda chynghorwyr Gwynedd neu dderbyn o drwch blewyn. Mae tri aelod o weithgor fy'n ystyried sut i gryfhau'r polisi o ran y Gymraeg yn siomedig ar argymhellion. Be ddaru peswadio nhw i bleidleisio i blaid oedd y ffaith i'r aelod cabinet ar y pryd gaddo fysa ni'n gallu cryfhau y canllawiau cynllunio atodol yma, rhoi mwy o gnawd ar yr asgwrn fel bod yna ddim niwed yn cael ei wneud i'r iaith Gymraeg. Ond wedi i ni ffeindio allan y trwy'r gwaith a ni wedi bod yn wneud, mae o'n hollol ddiwerth. Mae faint o ffactor ddyla'r Gymraeg fod wrth benderfynu ar geisiadau cynllunio wedi bod yn bwng llos gest tro. Gafodd cynllun i godi dros 300 o dai yma Mangor ei wrthod yn rhannol oherwydd yr effaith posib ar yr iaith. Ond mae Cymdeithas yr Iaith yn dadla nad ydy polisi Llywodraeth Cymru ar y mater yn ddigon clir, rhywbeth sy'n cael ei wrthod gan y Llywodraeth. Heddiw dywedodd cynghorau Gwynedd a Môn eu bod nhw'n gwbl hyderus fod y cynllun datblygu a'r canllawiau yn gyfreithiol gywir. Mae nhw'n dweud y byddan nhw'n ystyried pob ymateb maen nhw wedi dderbyn pan fydd pwyllgor yn cwrdd i drafod y cynllun y fory.